Asira nekerogo ki'omogusii, ekerogo ekio iga kobwate amagoro atato, iga kebwate risakara ribwate enkoro, ribwate obwanchani. Tabasa goikaransa oo. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hii karatasi ilikuwa inatuelezea mambo ya upendo. Imechorwa upendo hapa ndani na unapoangalia hata kama rangi ni ya red inaonyesha ile bandera ambao tunaenda kumpatia saa hii. Sasa mambo ukiangalia hapa la tena inaonyesha rangi ya green. Nchi yetu inaonyesha kala ya green. Kwa bandera yetu ya Kenya iko na hiyo kala. Kwa hivyo nilikuwa naelezea Kikisii ili wenzangu wanishike ama wanifuate vile tunaenda. Si kama tunaelewana. Sasa ntaete kogenda ase emesuma. Amachiko a Nyasae ikomi, Musa aetwe ase egetunu gia Sinai. Ekero tokorigereria iga richiiko amachiko aya ikomi, ntobwate omosuma omonene. Omosuma omonene igoko noro ogotongia emesuma eye yonsi pi. Omochaki bw'omosuma omonene nomogaka ogotenena amo nomong'ina Mary. Ekero batenenire na bandetere ekebiriti. Monica Mwanyenche aye buriuga Monica Mwanyenche aye buriuga erimo abo. Amauga. Erori Mary aye. Ring'ana ria ring'ana ria Nyasae rikare ase amaya ase ekaunti engiya ya ekero ogotara korigigwa. Amina. Asante. Ase egopia iga arang'e gosuka ase ekerogo eki nakio ekioboraai. Egopia goika atenene ekiagera aye namasikani amanene mono. Nyasae amosesenie naende amobwatisie ase oborai bwaye ase agotacha onsi. Pisi nigo rituruire chinkoro chikorokia obwanchani ase egetabu ki'Abagalati isiko ekamesa ogotenena natoretere enyimbo basansore nomogaka aya. Otatiganete kobainyoria ng'aki obogambi bwa Daudi, obogambi bwa Babuloni badisaineti buna chisimba erinde abanto basasime chinyasae. Intwe todisaineti ng'a omwana o Daudi nere omobui iganga buna iga abwekanire buna esimba. Enchera ende ntaete goteba ng'a obogambi bwao obwengekerie ase obonyasae. Iga esirogi eyio eterekwe eegwe mwesimigwa, egosimbolify, yaani ekoorokia ng'aki orore amaroro are, erinde ekero kwarorire obobisa bokorokwa obotaka, Igo twabeka efoundation ne chitariki echi, naende koirora ng'a neyende obwati, erinde etorigerereti motwe. Nyasae ababwatisie amo nabakori baye emeremo. Ekero omwesimigwa agotenena, nigo ngokira address abanto bonsi ase amasikani amanene. Nimeletwa, nimealikwa na familia yetu, familia ya Mwondieki. Mwondieki ndiyo familia yetu. Huko kwa babu ya babu yangu. Kwa hivyo wameniita hapa ili wapate kunibariki na kunipa mwongozo na uwezo wa kuondoka ili nipate kutafuta uongozi katika kaunti yetu hapa nyumbani, kaunti ya Nyamira. Nami nimesema kwamba niwashukuru nyote, mababu zangu, mababa zangu na ndugu zangu wote ambao mmeshiriki katika kikao hiki. Zawadi hizi ambazo mmenipa ni vielelezo tu, lakini tutafanikisha maneno haya na kutekeleza uongozi wa haki katika kaunti hii na kuleta mafanikio makubwa hasa kwa vijana ambao sasa wanaendelea kusumbuka katika sehemu mbalimbali, hawajapata yale ambayo wanahitaji. Mwisho nimesema kwamba mzee anapozeeka inabidi apate kufanya nini? Kukata shamba apatie vijana wake. Akikataa kuwapatia, kuna miaka inafika anakuwa hawezi tena. Kwa hivyo vijana wanachukua shamba wanakata wenyewe, alafu yule mzee wanamweka katika nyumba ya kitinda mimba. Watakuwa wanaleta sukari pale na mzee atajienjoy pale, hatakuwa na shida wakati wowote. Kwa hivyo msupport ile serikali iko, mpe mkono mpaka mwaka wa 2027. Wakati huo tutajitokeza na tutarudi kwa wananchi ambao watatusaidia. Yaani wananchi wa Nyamira, muangalie vijana hao ndio watakaofanya kazi hii ikuwe nyepesi na mzigo wenu ukuwe mwepesi. Asanteni sana na mbarikiwe. Mama mwabo bari babere buna esambo abanto bamare gosabiwa yaani ndaete goteba iga bakonacha ekeki eria twasabeire obu na obokima bwa Nyasaye ababeresie abasesenie naende abakonye ase okonacha ekeki buna esambo baereria abaibori. Noye ase aborokigwa ikomi na mbili, naro obwerete ore korokwa Yudasi, ase egetabu kia Yohana ikomi na isato ebifungo nane, Gotirimboka ekero Yeso akoeresa igoro y'ogosibia amagoro, Yudasi akarosia ekomiti ende ya botuko, akagenda ko koroberia komobwata Yeso, bamoite. Igo Yudasi ase esabari eye nabo aratoke, moremererie, Yudasi noyomo, intwe ikomi na emo togotoka. Yeso agatwara ikomi na emo, Yudasi iga arenge ki? Oyomo. Omwenge oye ekura yaye ekayi ase okwenyena. Monyigwete natebire? Igo ng'a esabari eye tochi gokora, Yudasi nabo aratoke arai gati yaino. Imonya kobwatia Yudasi, motenene bokong'u, momosabere, erinde ebisio ebi bia Nyasaye bimobwatie. Igo naereseire risakara erio.